Ebalua loka Paul ekiyakia mam ejaas ipeson. Ipeson esula losodit. Paul ekiyakia loka Kristo Yesu, kanuka akote naka Edeke, mam ejaas lukalaunak, luejaas Epeso, ka luiyuunito lukotoma Kristo Yesu. Kojai asianut mam ijaasi ka ainapakin nuepote kama ejai Edeke, Papa wok ka Ejakait Yesu Kristo. Kituritete Edeke, Papa da loka Ejakait wok Yesu Kristo, lokisirereŋit oni karereŋ kere naka Emoyo kotoma Kristo, toma iboisio nuka akuj. Kwape abu koseunia oni kotoma keŋ, eriŋa kepesikina kwap. Tetere kirauni oni lukalaunak, luemamei aitoronet da, kakonyeneke kotoma amin. Abu kineru sek oni araut idwe mama keŋ, kanuka Yesu Kristo, kwape itojokitor akoteke. Tetere itopolorio aibuses naka akesianut, nakikwamak oni kotoma lominat. Kotoma keŋ ŋes kidumunia alakunio kanuka akeokot. Isionie aibucanareta wok, kwape ejaar abara naka akesianut, nakiidilanakini mama wok, kotoma acoa kere ka acoit, nakiitijenikini oni aiyeya naka akoteke. Abu kolo kitojok kwaŋin alosikinit kotoma keŋ. Kanuka aijokokinio nakokar naedolioto aisimorikikin iboro kere toma Kristo, luejaas toma akuj, ka luejaas toma akwapin da. Kotoma keŋ, kiseunitai sek araut ikerumak, kwape ejaar alosikinit naka ŋol loiswamai kere kwape inerunia akoteke. Tetere kitopoloori aibuses ke, lukigeikini amunokin Kristo. Kotoma keŋ yes da luiirarito akirot naka abeit, akiro nuajokak, nuka aitajorio kus, luiyuunito kotoma keŋ. Abu Emoyo Lokalaunan lokisumunitoi kipucak yes da aipucet. Erai Emoyo ŋol aitogogoŋet naka airumete wok, kitoni neelakunere lueraas luka Edeke, kitopolooroi akeibuses. Kanuka ŋun, eoŋ da naapupunitor nuka akuseion kotoma Ejakait Yesu, ka akusimin da mam ejaas lukalaunak kere, mam enyeini aimal kanukus, eitunene yes ka ailip ka, ebe, Edeke loka Ejakait wok Yesu Kristo, Papa loka aibuses, koinak yes Emoyo loka acoa, ka apupokinia ajenun ŋes. Kinwakenenai akonye nuka itauon kus, tetere ijenunete amun kwape ejaar naka anyariteke, abara da kwape ejaar naka aibuses naka airumeteke, kotoma kalukalaunak. Apolou da kwape ejaar naedeparit naka akepedor, mama wok lukiyuunit, kwape ejaar aswam naka ailerit naka akegogoŋ, nakiswamak Kristo, nakiitajarunia ŋes kokatwak. Kisiboik da kakekan nakoteten, kotoma iboisio nuka akuj. Kuju noi adepar ayaite kere, ka apolou, ka apedor, ka ejakaine, ka ekiror da kere loelimitoi, mere bon kokaru kalu konye kaluepote da. Ido kitononokik iboro kere kwap kakejeneke, koinak da ŋes araun akou ayait iboro kere kama ka ekanisa, loerai akekuan, aitekoro naka ŋol loitekori kere toma kere. Ipeson esula 2. Ido kitajaru yes da, lukolo itwakito kanuka akusibucanareta ka adiakanareta da, nukolo ilosenenete kotoma, kwape ejaar epone loka akwapin kanu, kwape ejaar ekapolon loka apolou naka apak. Emoyo loiswamaikini kwana odwe luiuliaka. Kiposio da kere kikonenete nen kolo kotoma aiŋobel naka awatekosi, Keswamaenenete nu ekot akuan ka aomisio. Kirai koinono idwe luka anyunyura kwape ka luce da kere. Konye Edeke lo ebarit aitim kanuka akemin na epol na kiminar oni, na kitwakitor kanuka ebucanareta wok. Abu kitulu oni ikajarak nepepe ka Kristo. Itajarunitai kanuka asianut. Kitonyo oni nepepe ka ŋes, kisiboik oni nepepe ka ŋes aiboisio nuka Akuj kotoma Kristo Yesu. Tetere kokaru lu epote itodikin abar na edepar naka akesianut, kotoma ajokis na ejai mama wok, kotoma Kristo Yesu. Naarai asianut ŋes kitajari yes kanuka aiyuun, kwabo mam kebuni kama kus, ŋes ainakinet naka Edeke. Mam kebuni kanuka aswamisio, kinyek ituŋanan kere aolobobotor. Naarai kirai oni akeswamisio, lu esubunitai kotoma Kristo Yesu, aswam aswamisio nu ejok, nu kegeunia Edeke aitemonokin tetere kilosenenei kotoma kec. Kanuka ŋun, kiintunito ebe eraas kolo imo kotoma akuan, lu enyarito ŋul lu einyarakina bonik, lu ekepitai, lu mam ekepitai, ŋes atemar ebe akepio naka akuan na kiswamaete akanin. Kiitunito ebe kapak kaŋin amamei yes Kristo, igelara kajen naka Isirael. Imo lu amamete aitutuketa nuka isumunet, amamei yes amun, amamei da yes Edeke kotoma akwapin. Konye kwana kotoma Kristo Yesu, yes lu kolo kilwaka, kisukunyunitai die kotoma aokot nuka Kristo, naarai erai ŋesi ainapakin wok, lo kiituluorit oni kere ediopet, kotiaik arwatat nako kidiŋ na kitiakit oni, kitamamau asurup kotoma akwan ke, ikisila luka icorakineta kotoma apucuneta, tetere esubuni kotoma keŋ luarei araut etuŋanan ediopet lokitetet, kiswama ainapakin, tetere itupuci da luarei kere mam ejai Edeke kotoma akwan adiopet, kanuka emusalaba, na keyaria ŋes elopet asurup. Kosodi kobu kolimonok akiro nuajokak nuka ainapakin yes lu kilwaka, ainapakin da lu eyapiete. Naarai kanu keŋ oni kere iarei kikunyakini Papa kotoma Omoyo ediopet. Aso do, mam bobo eraasi imo ka lu iboyororos, konye eraasi luka ajen naka lukalaunak, ka lukokale da loka Edeke. Naarai aponi kodukokin apetetait naka ikiyakia ka inaabin, kerai Kristo Yesu elopet amor naka apolon naka agor, kotoma ŋol imorenakino aduket kere. Epoloor araun eyekalu lokalaunan kotoma Ejakait. Kotoma ŋol yes da kidukio nepepe araut aibois na eboio Edeke kotoma Omoyo. Ipeson esula 3. Kanuka ŋun, eoŋ Paul, eenat loka Kristo Yesu, kanukus kimo, arai ipotu kiiras nuka aijokokinio naka asianut naka Edeke, na einakinio kanukus, kwape ketejenikitere kapupokinio aiyaiya kwape abu kewadika sek kanu esupaaka. Na isiomata nu ipedorete ajenun akasianut naka otoma aiyaiya naka Kristo. Na mam opotu odwe luka ituŋa kojenut katurio ace kwape apukorere kwana mam ejaas ikeyakia lukalaunak ka inaabin da kotoma Omoyo. Ŋes atemar ebe eraas imo ikerumak nepepe ikasio atutubena nuka akuan adiopet, ka imoraka da luka isumunet kotoma Kristo Yesu kanuka akiro nuka ajokak. Abu eoŋ karau ekejaanakinan loka ŋun, kwape ejaar ainakinet naka asianut naka Edeke, na einakinitai eoŋ, kwape ejaar aswam naka akepedor. Kainakinitai eoŋ asianut na, lo arai lo adit noi adepar lukalaunak kere. Alimonokin mo akiro nuka ajokak nuka abar na mam imarun naka Kristo, ka aitacaikin da ituŋa kere tetere eanyunete aijokokino kwape ejaar naka ayeya nakibwaikitai ameun apeŋo kotoma Edeke lokesubi iboro kere. Tetere ejenunete ikayaitok ka lukapolou lukotoma aiboisio nuka akuj, acoa naka Edeke nakiponesio luipu kotoma okanisa. Kwape ejaar alosikinit naka ikaru kere, nakelosikinit kotoma Kristo Yesu Ejakait wok. Kotoma keŋ kija ka atitiŋ, kikunyakini da kamun kanuka aiyuun ŋes. Kanuka ŋun kelipit yes, sirikitapalikinos kanuka aiticanio ka kanukus, neerai aibuses kus. Kanuka ŋun akukonokin Papa kakuŋin ka, kama emaikinere epapaene kere loka akuj ka loka akwap da, ebe koinak yes kwape ejaar abar naka akeibuses, aitogogoŋio kapedor kotoma omoyo ke toma oituŋanane lokotoma. Kiboienene Kristo kotoma otauon kus kanuka aiyuun, tetere yes icasete aliasio kus. Iketakina da apetatait kus kotoma amin. Kogogoŋooros ajenun nepepe ka lukalaunak kere, kwape ejaar alalau ka awojau, ka amukurur, ka aidules, ka ajenun da amina naka Kristo, naedeparet ajenunio, tetere itekooro kiton aitekoro kere naka Edeke. Aso, mam ejai ŋol loepedori aswam noi noi adepar kere nukiilipi, arai nukiwomit, kwape ejaar akepedor naiswamai kotoma wok. Kojai ibuses kotoma kanisa, kotoma Kristo Yesu da, kiton aturio kere ikaru keikaru. Amen. Ipeson esula 4. Aso eoŋ eenat kotoma Ejakait, keŋaiŋait yes alosenen kwape ibusakinitor anyarauno nakinyaraunere, ka aitasono kere ka aiyapepera da, katitiŋikin, koŋironokinos kotoma amin. Kodunyakinito aricit eipeone loka Emoyo kotoma olomorut loka ainapakin. Ejai akuan adiopet, ka Emoyo ediopet, kwape kolo kinyaraunere kotoma amun adiopet naka anyaraunio kus. Ejakait ediopet, aiyuun adiopet, aibatis adiopet, Edeke ediopet, ŋes Papa loka kere, loeyait kere, loitorit toma kere, loejai da toma kere. Konye aponi koinakinai ŋin idiopet kaoni asianut, kwape ejaar aitemis naka ainakinet naka Kristo. Ŋes ebalar ebe, Naadokar akuju abu kijero ikejororo, koinak da ituŋa ainakineta. Akirot ŋin ebe, abu kodoka, ŋes atemar ai dimaar ebe, abu kijesar da, ariono nuka akwap, noi nuka akwap. Ŋol lo abu kijesar ŋes ŋope ŋol, lo abu kodoka akuju noi adepar akuju kere, tetere itekori iboro kere. Ŋol da abu koinak ice araun ikeyakia, ka ice inaabin, ka ice ikalimonokina akiro nukaajokak, ka ice ikecokok, ka ice da ikesisianakinak. Aitodolikinio lukalaunak, kanuka aswam naka aijaanakin, kosodi akwana naka Kristo adukio, kitoni nepekidolio oni kere oipeone loka aiyuun, ka ajenun da okoku loka Edeke, kitoni nekidolio okilokone loibecokino, kitoni aitemis naka apolou naka aitekoro naka Kristo. Tetere mam kirai bobo emukeron luiriaŋiriaŋas, lukiyaŋaanari ŋol ikwam loka aisisianakin, kotoma aimod naka ituŋa, kotute lokibotei luetapaarete. Konye karicata abeit kotoma amin, Kapolooros da, adolere toma keŋ kakiro kere, lo erai akou ŋes Kristo. Toma keŋ akwana kere kerucokini ka ainicakinio ejok, kanuka aisigalikin naka ŋinikilenyaset, kwape ejaar aswam kotoma aitemis naka ŋinitutubet. Kiyatanakini akuan apolor kanuka aiduk kotoma aminanar. Aso, enera na aitejenun da kotoma Ejakait, ebe, siri ilosenenete bobo kwape elosenonoto imo, kotoma aamamiak nuka aomisio kec. Itumutoonitai akececoa, egelara kotoma aijar naka Edeke, kanuka aolit na ejai toma kec, kanuka aninik naka itauon kec. Erum kes esumededek, aluŋakinos kesi ikulepek toma abenyanut, aswam nuka asilianut kere kotoma airaŋanut. Konye mam yes isisiato Kristo kwaŋin, arai potu kiiras ŋes, ka aisisianakinio da kotoma keŋ, kwape ejaar abeit toma Yesu. Kotoma akiro nuka iponesio kus lu sodit, kolacasi etuŋanan lokolo, lo ebosi kanuka aiŋobel naka aiŋal. Ido kiteteunos kotoma Omoyo loka aomisio kus, konapata da etuŋanan lokitetet, lokesubio toma aputo naka Edeke, toma adolit ka alaunit da naka abeit. Kanuka ŋun kolacasi asabanut, kinerananasi abeit, ŋin ituŋanan kikedunyet, naarai kirai atutubeta ŋin idiopet ka enice. Konyunyurasi kwabo siri kidiakasi, kinyek koloŋ alomar koriŋa inyunyurasi. Kwabo siri kiinakis Satan apak. Kinyek ekokolan akoko bobo, konye egwai kokokak aswam, ejok kakaninike, tetere edumuni lo einakini yen iyaraorotoi. Siri kelomu adiokirot kere na ebosit ka aituke kus. Dimarai na ejok na eduki kwape ipudar, kosodi ainakin asianut ŋul lu epupunete. Ido siri kitakadikis Emoyo Lokalaunan loka Edeke, lokolo kipucakini yes aipucet kiton apaaran naka alakunio kus. Kolemaros kama kus adwaris kere, ka anyunyura, ka adedeŋ, ka ecelet, ka ainyanakin, nepepe ka ameŋaranut kere. Koraas lu esiaka bonik ka bonik, lu itumonoros, ido kisiononoros, kwape kisioni Edeke da yes kotoma Kristo. Ipeson esula 5. Aso koputorit Edeke kwape idwe lu ominan. Kolosenenete da kotoma amin, kwape Kristo da kiminar yes, koinakin elopet kanuwok, ainakinet ka asubanit da, na euruma mam ejai Edeke. Konye adoteu ka asilianut kere ka airaŋanut, siri elimitoi cut kotoma kus, kwape ibusakinitor lukalaunak. Kinyes nuka ileic ka eyala nuka abaŋanut, karaida aboliar akiro nu mam ibusakinito, konye egwai aimalaenen. Naarai ijenete yesi kabeit ebe emamei yen edote, karaida yen esiliana, karaida yen iraŋaana, ŋes yen emai aputosia, yen ejaas ka erumet toma ajakanut naka Kristo ka Edeke. Kinyek ituŋanan aiŋaliŋal yes kakiro nu emamete. Naarai kanuka ŋun ŋes ebunokinia anyunyura naka Edeke odwe lu iwuliaka. Aso, siri kimorianakinos kakes. Naarai iraas kolo amuton, konye kwana iraut aica kotoma Ejakait, kolosenenete do kwape idwe luka aica. Naarai araito naka aica ejaas ajokis, kere ka adolit ka abeit da. Kitemete nu itojokit Ejakait. Kwabo siri dicasi kaswamisio nu mam eraete, nuka amuton, konye kitoronata kes. Naarai erai naka ileic alimite ŋun nu isomaete kesi ka ayeya. Konye nu itoronit aeca kere, etakanunete naarai ŋin kirot kere na etakanunitai, ŋes aeca. Ŋes ebalar ebe, Kokweny, ijo yen ijotoi, kojar kokatwak. Kicaikini Kristo. Aso kocoito noi kwape ilosononoto, mere kwape lu emamei acoa, dimarai kwape lu ejai acoa. Koyuunenete apak, naarai erok apaarasia nu. Kanuka ŋun siri iraas ibaŋiok, konye kojenut nu ekot Ejakait kwape ejaatar. Kwabo siri imeranakinos ajon, naarai eyaunete iceleta, konye kilelebununos Emoyo, kinerananas kotoma osabulin ka ikososinei, ka nupwakan nuka Emoyo. Koyenenete kituronokinete Ejakait lu eruos kotau nukus, kimalainenete Edeke Papa apaarasia kere, kanuka kere, kokiror loka Ejakait wok Yesu Kristo. Kononokianakinos bonik kotoma ayoŋit Kristo. Yes aŋor kononokikis ikiliok kus, kwape inonokikinata Ejakait. Naarai ekilokit ŋes akou naka aberu, kwape Kristo da eraar akou naka ekanisa, ŋes eketajaran loka akuan. Konye kwape enonokikinitor ekanisa Kristo, kwape kwaŋin aŋor da kononokikis ikiliok kec kaŋin kirot. Yes ikiliok kominasi aŋor kus, kwape Kristo da keminar ekanisa, koinakin kanukeŋ. Tetere italauni ŋes kedau aitesegaar, ka elotar kakipi toma akirot. Tetere ijaikini ŋes elopet ekanisa loka ibuses, komam akemer, karaida asukokinet, karaida ibore kere yen ikoni nen. Konye korai lokalaunan, lo emamei aitoronet. Kwape kwaŋin da ibusakinit ikiliok aminanena aŋor kec kwape awatakec kikulepek. Lo eminaki aberu, eminakina bon, naarai emamei etuŋanan lo elait akekuan elopet, konye itani ka aricit. Kwape Kristo da iswamaikinitor ekanisa. Naarai kirai atutubeta nuka akwan ke, kanuka ŋun ŋes inyeinia etuŋanan papake ka totoke da, kirotakinos ka akeberu, kes da iarei eraunos adiope kuan. Epol ayeya ŋin, konye enera nuka Kristo ka ekanisa. Konye ŋol ituŋanan kayesi kominenena akeberu, kwape eminar bon, koyoŋitenenei aberu da okilenike. Ipeson, esula 6. Yes idwe, korimasi ikauriak kus kotoma Ejakait, naarai ibusu ŋin. Koyoŋit papakon ka totokon, ŋes aicorakinet na sodit, na ejai aisumunet. Tetere ijai ejok, ido ibusi ka kwap. Yes da luka papa, siri kitunyunyuranakisi ikus idwe. Konye kosaenenete kes ka airiemiriam, ka aitutor naka Ejakait. Yes ibulesin, korimasi ŋul lu eraasi ijaka kus, kwape ejaar akuan, ka akurian, ka amaran, ka aipioror naka itauon kus, kwape irimaatar Kristo. Mere bala ka aijaanakin naka okuju, kwape lo itojokito ituŋa. Konye kwape ibulesin luka Kristo, iswamaenenete nu ekoto Edeke kotauon. Ijaanakinete ka eyalama, bala ijaanakinete Ejakait, kwabo mere ituŋa. Kojenete ebe nu ejok nu iswamai ituŋanan, ŋes einakinio bobo kama ejai Ejakait. Arai erai ebulesit, arai bo erai lo ijakakai, yes da ijaka, kiswamainakinete kes kwape kwaŋin, kinyeis aitukurian, naarai ijenete ebe ejai Ejakait kec ka alokus toma akuj, kwabo emamei atiakit ituŋa kama akeŋ. Nuka awasia, kojaas ka agogoŋ toma Ejakait, kotoma ailerit naka agogoŋ ke. Konapata lu jis kere luka Edeke, tetere ipedorete abwoikin ibotei luka Satan, naarai mam kiuta ka okot ka akuan. Dimaarai ka ikayaitok, ka lukapolou, ka lueyaito akwap naka amuton kana, ka ajoresio nuka imoyon luka aronis, luejaas toma aiboisio nuka akuj. Kanuka ŋun, kolemutu luujis kere luka Edeke, tetere ipedorete abwaikin kapaaran naka aronis, ido kidau aswam kere aibwao. Aso, kobwata, koenito akusiŋabes kabeit, konapito yenikatorob yenikadolit. Konapito da amuka nuka akapakina, naka akiro nuka ajokak, nuka ainapakin. Aitelekarit kere, kolemutu ebuku loka aiyuun, loipedoriata aitudeŋ emalia kere luenokete luka lokaronon. Kijaut da akopira naka aitajario, ka ekileŋ loka Emoyo, ŋes akirot naka Edeke. Kilipenenete apakio kere komoyo, ka ailip kere ka aiŋaiŋa. Kanuka ŋin kokwenyenenete ka ainyikokin kotoma aiŋaiŋanakin lukalaunak kere, ido kanuka ŋa da, tetere kainakinio aoŋar akaituk einer, aitejenikin katitiŋ aiyaya naka akiro nukajokak. Nuarar ekiyakia kotomorikoi, tetere nera katitiŋ kotoma kaŋun, kwape kebusakinitor einer. Konye tetere ijenunete kwape ajaar eoŋ ka nuiswamai, ebuni Tukiko onac lominat ekejanakinan da lomunot, kotoma Ejakait, aitejenikin yes akiro kere. Ejuk ŋes mamakus kanuka ŋun, tetere ijenunete kwape kijaar, ŋes da italakari itauon kus. Kojai ainapakin mam ejaas inacan, ka amin nepepe ka aiyuun, nuepote kama ejai Edeke Papa, ka Ejakait Yesu Kristo. Kojai asianut mam ejaas ŋul kere, lueminas Ejakait wok Yesu Kristo, kamina namam iŋoŋar.